Praise the Lord. Tatu talo. Matou tamaolo langi. Sisi eselam lau fio. Fofungia oe. Tupu. Malali oli. Le liu lava lau fio ana nafi. Ole soe o atu le whaavau. Matou yai ni tai au. Le alau sumana la whai mai o lo ainga. Lo nuu. Kalesia le malo le atu nuu. Ia. Ili aso fou e whaapupuina. Fo i umatu i a te oe li inga. Tu ina atu uma i lau fio. Le whamanu ma le whanetanga. Ono me sisili ma le matango fia wa e whai. Ma wale malosi whafouina. Ma wale ola fou. Whaupopo fo i aso lo matou ne i ola ma le soifua o tangata. Wala au ni tai au. Por kalame fasolo, ngole ala ata le Global Kingdom TV. Mau fiso matou lau e fasoa. Taita noa e ala iau fionga, mau samali. Ia manuia le lau langi. Ia manuia i matou. Ia le ngata i le fasoa atu. A ia matou langona ia ola ina i tono matou tangata. Ma ia ola ina i tono matou lo tola upu. Ola matou talo le malvala a. Lo fa mai so ani mai nei tai au le fasoa. Hongia fa fonga u tangata. Matou fa longo fatasi, fa longo le poto. Matou talia lau fa o tangata wala ila upu. Ave eseni manatu. Ave eseni langona fa o tangata. Tau miai i matou. Ola matou bala au lea. Mafuta mai angang pa ia. Am tangon ni polokalame. Si o ola na fa i wina. Foi le vi inga ia te oero lo sua fa Yesu. Amene, amene. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Ia ole tai au manuia, tai au matango fie. Ua tatou lau lua fasilfa ia ile lofa fasoa. Male anga le leo tama. Ia ile nei tuaso. Ia la vale li. Aso suma fitu Februari. Lua fe lua sfuma leono. Ole o mata watu sfuma lua minute. Te aile tu la lima. Ia nei tai au ya mato i Samoa nei. Amen. Ana ia le faitau ngol tu silia. Tagu te fo i mole le yaso. Ia mo i tātou. Ia amatali ai foi fai vomitiute. Ai o nei tusi. E se le afia so o e fai launga. E se foi ni mana ia. E se lo fia. Ta sinei foi tau e se le tau i lata ita whalongolongo. Ia lata ita foi matau. E se le matango fie. Ia tau fatasi mau. Ia ili tusina matayo. Praise God. Hallelujah. Matayo na nuna tau pue ono. Su ela ia lea ili fai upu. E tolu suma tolu. Praise God. Antu o tatou polo kalame i o sui fonga o le tua. Amen. Sui fonga la leo tama. Tawala ilo nalo Yesu Keriso. La unga fo ilea Yesu ilunga le maunga. Amen. Tosu matolo. A ia o tomua isa ili le malo o le atua. Malanawi o tono. O na whaopopo ina atu lea. O ia mea uma ia te o tou. A ia o tomua isa ili le malo o le atua. Malanawi o tono. O na whaapopo ina atu lea. O ia mea uma ia te o tou. Mana ia. Ti whalo leila na whaupo e tosu marwha. O le nei. A watou te papole le aso atai au. A wai papole le aso atai au. I ana lava mea.
I te tau I le aso, lona lava leanga. Amen. Mana ia mataio tau pe ono fa pe tolu suma tolu. Tata no mai tama pe ua au mai ai nei tai au. Moi tatou la ua fa amu ia fo ile Yesu lunga le monga le fa au mo le tau pe ono. Ela ile o tala Yesu. Mo isa ili le malo le atua. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Seek wa isa ili. E fa fe ona sa ili le malo le atua. E fa fe ona tatou sa ili. E fe sili fo ia uia. Fa fe ona o sa ili. Ile malo le atua. Ele si sa ili nga sili lo fia fia ile upua le atua. I lo fa masani le afionga Iova. I lo tatou fia I ana sa mali. Maana afionga pa ia. Aya. Sa ili fofongo Iova. Kako kele maua fofongo Iova. I se isi mea. Tatou te maua ilana afionga pa ia. Tatou te maua Iova. Ilo tatou sa ili o nala. E maila na afionga pa ia. E toa tele nisi. Ia. E afoi. E le fia fai tautus pa ia. E toa tele nisi. A pisi lava. Ia ua ngalo lava ona sa ili. Sa ili fa pefea. Sa ili afionga Iova. E le fa pefo ia meo le atatou. Ta oto ai lava, nonofo ai lava, safa ai lava I la fionga Iova. Ai sa ili fa manu ianga I le atua. Ilana upu. Na le wingo le atala. Tatu sa ili ana fionga I ala ile. Ulu fali fal sa. Amen. Na sa. Fa longo marito ai sa vali ma fionga. Wai le tasis fa ila unga. Le ona le atua. Ya. Foi teimio sau ninga. Tofia ya ona le atua. Isi fo I feoio le kalesia. Pole au mau tofi. Hao. Ti a kono. E fa soa mai le upotama. O ka semana ia. Ia. E maua le fa soa. E maua le tufa. Ile a fionga pa ia le atua. Tatou sa ili na ia Iova. Amen. O lunga fo I platform siya matu te whanga I nātu. Po lunga o alata. Lo tele lau sāmari. Amen. O lo tele lau sāmari. Ia wha soa mai ai. Ana fionga. Pa ia. Ia matulinga mai le langi mo I tātou. Ia mo I sa ili le malo le tua. Marana mi atu. E leise upu. O foi tala tus pa ia. E mamae leo langal nei. E mangu le mutia. Hao sa vali a Iova malana upu. E le kai uma. E faya pea. E faya pea sa vali Iova. E whaatonu fola I tato. Ma o le upu e fou, o le upu e ola. O le upu e le matinia. Nea fionga pa ia le atua. O le vaenga mua na o sa idinga le ai. E tau avatu I se la ngona I nei tai au. Mo I tatou. Seek ye first the kingdom of God. Fa feona sa ili. Sa ili ana fionga. Tala noa I ana fionga. Tatou te le. E tatou te le. Matua sa ili le fionga le li. Ya na o se safo I tatou te lotu ai. E mo o mia. Ia lo tatou. Whalongolongo. E mo mia lo tatou sa ili. Mo mia lo tatou susue.
po se fea o ia i ta o toi lona fina ngalo mo i tato. Me whalana i nei tai au. Lana upulea mo i tato. Matua sa ili ni malo lea tuwa mla na amio tonu. Ia sa ili. Mua i sa ili. Amen. Ia ole upune whaunga mua. Ole mua i. Ole mua mua. Ole ole tai tunua. Ole fionga pa ia lea tuwa. Sa ili nga mua mua al zangata. Patun tuanu fola umai la ia lea. Tai tamaleo le tula fono. Tai tamaleo la na fionga. I mea tatou te whaia. Amen. Praise God. Ia whamalia ina i lo loto. Ia whamalia ina i le mana onga la i lo loto. Ia ala i le tala no mai. Ia ala i le sauno mai o la na fionga pa ia. Maana sāwari. Ia. Ona tatou o ale le tau te matema. Hallelujah. Praise God. Ole isi sailinga. Amen. Sa ili o tuli vai. Amen. Mua a fionga i o. Mai a tavita. Salama sila usumale iwa a. Salama ni malfai upa. Praise God. Ua o teu ilo uloto au fionga. Ina ne i o anga sala ia te oi. Amen. Teu to ina o tavita le fionga i o wailona loto. Teu malu ai. Teu fatu ai. Sa ili lea i o. Oia tavita i fufonga o i o. E foi na tela ngonai. E te tau ona teu na loto. Samari. E te tau ona teu papa. Ona tā papa ina pe tā mauina i ona loto. Ana fionga pa ia. Amen. Praise God. Hallelujah. Lua. Sa ili au tuli vai. Sa ili li te talo. Sa ili li whātonga. Sa ili e au ngani. Tātou te au ngani atu. Tātou te sa ili atu. E ala li te talo. E peia ona mali ai le fionga pa ia le atu. Tangata talo te le tangata o tani elu. Tai awa uli afi. Ele misi. Amen. Nana sa ilinga. Ina ia ola. Ina ia ola fia maola oli. Maola tului. Maola whamania ina. Ole a lava le tūlanga. Ole a lava le situation. Ole a lava le tuai. Mai mana i o sa ilinga na a tani elu. Pe fai mai o lai nofo i pūlenga Papelonia. Me fai mai o lai nofo i pūlenga. E sele nu olo nofo ai. Ai le a mea le ma mea no tia. Ai tim tātou tēne nofo i nu ese. Anu ese. Ai tim tātou tēne nofo i o tātou manatu. Tātou tēne nofo i o tātou manatu na tunga. Tātou tēne nofo ai. I mea o tātou iai. Mo tātou manatu lava i tātou. Ua mamao lava i tātou mai iai o. Ua mamao i tātou mai leli. Peitai. Ele o lea fina ngalo alo fo lea tua mo tani elu. Tani elu. Pe e te nofo lava i nu esi. Olo o matala alfa i to o langi. E te sa ili mai ai. Olo o matala. Fai tutoa. E te sa ili malo ai. Amen. Ina ia manuia lo nu. Ina ia manuia le aiolo e ai. Ina ia manuia le nu olo whatawhea i ai. Ina ia manuia le atunu. Male malo. Pefo le atunu o Samoa. Ia whatala whatu i lau sunga le whatonu. Whautai mafuta mai nei tai au. Vi ia lava le li. Malo le folau manuia. O le sa ilinga lea. A matatu talo nei tai au. Sa ili ana fionga.
e te sa ili o te sa ili pa ava ai a fionga io le ia tau manuia le folaunga ina ia tau manuia le samalinga amen e fa pena fo ile e fa pena fo ili te talo sa ili te talo sa ili te talo alia pe talo no atu ia tani amen o le fe au ta ia nei o tu se mata yo mta po ono fa beto suma to a ia o to mo isa ili le malo le tu wa na mi to o ni nga se o tu li vai fa tu se isa ia fa malo si li mo vai tu li vai o vai ah o li tu li vai mo nga se o li mo vai ta to fa malo si o mo ni nga si o mo ni fa vai ia i tato hallelujah a ia mausali a ia tu inatu ilumo Yehova praise God yo tatu loto yo tatu manaonga ifo ilana ye tatu sa ilinga hallelujah praise the Lord tatu sa ili atu ya yo ya hatalo fatu ya ile tofine mai Amerika ya malo richway fata mafuta mai fata ifoi ya fata simai nei tayao ia la valeli le tatu tele tu sina tasi alfa upu ia o tau mo isa ili malo le tu o mana mi to no fa popoina le lawa amata tu stana no le wa amata tu fa so le nei tu aso ia wala e mwa isa ili le malo le tu e le tato malo si pe ale ayota to wanga ila na upu e pe ona fia ayoltino il taya o ile uli ma la fia fiufa ingo ina la breakfast lunch and dinner e fa pena fo ilo wanga e matua mana o mia e o tato wanga amen le ai il taya le ai ile o uli le ai le afi amen sa ili falu manga ya yo hallelujah praise God sa ili atu ile mama tatu ila na fionga lua te talo tu li vai a wole vai a wata tu te vai e fatalo fatu ya ile sunga ya fafuina tanielu ma lord fola mon via vi ile a wata tu te vai o tatu tu li vai e ya langona e ya fo ile feeling fal tangata ya e tatu te langona ina umole vai o lo tau soifua mo tatu wola i altino peitai o ana fionga mana savali amen ya e una ia i tatu e fa malo sia i tatu e langona fo il tangata o nganga musu ia i tatu o nganga pa ia no fo ilunga fa i talo no fo ilunga fa so ya fa talo fa fo Israeli leben God bless after time after my ni tayao fa man vi tama vi ileli sa ili ia yo ola na fionga le no amatatu lua tuli vai matalo ya ala be tuli vai mat na wo tonu le na pongi sui fuanga ana pongi o zangata amen fast and praying amen ya ole tuli vai matatalo afala tala tatu ya tama ya la fina unga ile ana pongi ole sa ilinga le zangata kevisiano ina ia fatuma wina le matango fio le atua le tatu te i tu sema tai o ono no fa ubwe to suma to mo isa ili le malo le atua mala na mi to o si mai ne
O salpu malo fai ma Yesu sa fa malo lo e uso. Ele malo lo le mai. E uso. Fa pe leo la fonga Yesu. Wana o te talo. Male ana pongi. Ina woman talo o Yesu le fatua tu o le uso. Fe mailia. Wana o te talo. Male ana pongi. Tatou te mawhai ai mea whapene. Sa ili ile ali. E ala ilana upu. E ala iu turi vai te talo. E ala ilo loto e tu ina atu. Ile ana pongi. Amen. Tō tili nise whisilingi ia soifuanga ni tātou te olai. E ke ngwhongwha e au kilo kila kangaka e sel maanga ionga mea lai whai. E sel matang o fie. E ke ngwhongwha e au ki kilo aku. E sel file e mua lona. Olona iau langa. Pele e sana tupe. Pe whale lawar ta mau ainga. Ai ke baba ai aku alai. Solonga le leia ana polo kalami. E matang o fie ana mea lai whai. O wani e tau matea. Leo la sa ilo le nā tangata. Ki le kau makea. Ni whamanu i anga le atua. Amen. Ni kākau ke whelo aifo ia ke wa aile. Ia mesi whitai o sa a. Ke iro le ia kanga sa ili ke alwakua le vanga i wharsa. Amen. Ke alwakua le vanga. Sao whai mai wharsa. Pe ise to finga pe ise mala awina. Whao ngai tono wharsa ke lakua le vanga. Koe sa usaro mai rumal whapaolonga le sti a kono. Fia na alu vai aso sa iti. E kia la koe aka me alka ngaka wa alu vai aso sa ili. Na sa ili a io. Amen. E kia la pole ale vai o lo makua. Keke mai ale aka lo makua molonga la e maanga ia. Lesa. Ai ale sa ili la kako. Ai ale fia i tato e sa ili le malo le atua mala na mi o tono. Ia e se kako winga kau kia ku whalwhalsa. E se au kako fōlinga. E se au kako umata e whaari. Pie le la walau sa iringa. Pino na e alu atu e. E tau ina whatau nuu. O le asai alu alwhalsa. Le ai. Sa o te ngia tu fo ilunga le matou. Group chat ala au whai pesi. Ia lau whai pesi. Ma le meo le ata ma pesi. Le mic ata. A fai mai le upo le pesi lalo lau whai pesi. A fai mai e siva mai lau whai pesi. A fai mai e oso. Le mic ma oso e le mena le namana miako les mics. Oso ilunga, oso. Lalo, molu lalo. Lalo. Sorry. Ke ilo le leia lesa ili o le istangata. O le meo le whamanga ia e whai le vi ingo o le atua. O le meo le fefe. O ke fefe ia e wa e sa o ke whane ne. O e sa o e te mivi. E tūri whalsa. Pese. Po le ari ko inga alu ni ngoka le pese na a o le aso. Keke ko i malau whaasala. Keke ko i malau i. Amen. Ia to inga lotu la le iei mātou wai whaonga ia. Me wha ili whatasima. Mala au whai pese. Ia wha whenga fia pese tanga te sautono le whale o le atua. Pe a whai kere fia pese. O le wha whenga fia siva le tanga ta. Ile mamalu o le alii. O le matang o fia o le atua. Pe a whai e te aungata e te siva. Amen. Ale mea lena tutua ye ta vitala au asa fomale au he mana. Tono le malu tapua. O vi inga ia langi a matang o fia. Muli a ia fia mai tamai ala ina na upue. Lau nga ina ya na au auna. Haua manu ia lo to tangata. Isi au siva. Isi au pese. Ia. Kei lo anga o papu angi u kinge ma wale mea fo ingalo li pupula mai whapenge i o maka. Ele, fe me leso i fia au na mātou. Le angal pupula ni mea o papu angi u kinge le yoki. Malosi. Ke la unga ko ala ke mai ia ke o. Amen. Praise God. Ia whai rao le, e whai le lotu ala, e pupula mai matola au wha ili, mole au whai pesi. Sorry. Kei loa mamao kua le lesa ili le vai aso. Le sina mea. O mea kako ke whaia. E le whako a kako ka apenga ino i tatou wall falsa.
Vai aso a ko fa tino lau sa ilinga. Aso nga fua. Aso sa falsa. So nga fua sa ili atu ina. Dar sa ili. Haile upua le atu. Fa longo yana au na ia e. Fa soma. Ane ai fo ile mo siapa no lungo platform. Fa ngaro fa longo itono fa finga albenga. Na fa imala unga tu lo teitai. Na fa imala unga tu lo pulo fa finga albenga. E fa finga lo tu e fa itono fa finga albenga. Tau fi maule upua le atu. Ele sau fa alu al matang o fie. Mal fa unga nganga pa ia itaimi. E la unga ina ila na upu. E fa unga ile stem. E sau fa alu. Ya wa ese fo ile upua le atu. Amen. Mo isa ili le malo le atu amana mi to. Tatalo. Sa ili le tatalo. Sa ili itu li mai. Sa ili le anapongi ma le fatonga. Sa ili e ala ila na upu. Le ala sa ili. Fai vi inga. Fai vi inga. O le fai le vi inga ma taulanga o le tala le ata vita i tu se salama. O le fai le vi inga ma taulanga. O le abale ai le atua. E iloa e tamalo uama. Ilo vivi. E sila fia mai e tamaha. O oe o le tangata. E te iloa le lua vata puia. E te sila fia lo lua vano lofo. O taulanga vi inga. E le kai kai. E le kai kai. E iloa stangata. A te inga. E le tai e fia le tangata pe ale sau fai me so vi inga. E koe whaafonga mai. E le kai e fia le tangata. A le sau fai mai so vi inga. A whapeo ka ngaka lea. E le fia aka mai a oe. E ki whaalongo e edza. E le kai a fia aka. E wafu e le fia aka mai fo inguku ia kia. E le kai fia so mai laka ngaka ia kia. E o mai umaka mai ki pe o mai umaka ingi whapea mai. E se le maanga i o lou ofu. E se le maanga i o lou dress. E whapea mai. E se le maanga i o lou alo. Alo ngaka. E le kai a. E whapea nā le atua. E sila fia le e tamaha. Le ai o saukala maanga i o whai atu. E sila fia le tamaha. E le maasani o lou ngutu. Le maasani o lou fufunga. E te whaane ene e ia. Ma e vi ia. Amen. I le aso ma le aso. So e le fila se meo le afia. Ona i oe tamaha. Pea whai ke le fia ka uluna matangofi. Pea whai te le fia ta uluna la le malona au le malona matalasi. Amen. Whai vi inga. A vele vi inga o le ali. E le whapea ngā le kaimo le loku. O ngā sisi i leo uli mama e whaafitai atu. E le whapea ngā le taimi o lau whai ngā lotu. Ona e te talo le ama e vivia. Mea uma e te whaia. O le ala leo le lau mai o le tau mawhitanga. Ai mo ini o mata. Whaafitai Yesu. Fo i atu lau vi inga. Ona o mea ai wa matou maua i le aso. O le mea kau ai lau whaatamasoali inga i le aso. O le mea au ia i lau sabali i le aso. Whaafitai Yesu. Nei ta avane mo wheanwa i ai. E sa oi kere, e sa oi maua i tupe. E sa oi maua. E ta mau a inga i o matou lima. Ai ana le se anoa oi. Whai vi inga. Whaafitai Yesu. Vivi. Tautala tala atu lo fufonga. Tautala tala atu lo ngutu ia i o. Mao tatou ngutu. Ina ia mori tu ia te ia le vi inga. Ta sina ato sa ilinga. Wala tua tatou tu sile tatou te ia. Ma ta iolo na mata upoe ono. Whai upoe tau sumato. Ia muai sa idi. Lewo amaka kuri sa idi. Sa idi mua o la na fionga. Whai tau sa bali. Sa idi ili sa bali. Su e ia fionga pa ia le atua. Olo au mai ai fa soa matangofi. Olo o tala mai ai. Ia lau Yehova.
Malolo fina ngalolo faila la. E mai se foi o tato. O fionga le sulu o mato ba. Malama yo mato ba. Kile kala faila fionga pa ia le atu. Teu lo tola o fionga. Ne ia sala I mato yo vai la. Lua tuli vai. Na o man fa ia tutanielu tangata talo. Ele na otanielu foi tangata talo mention le fionga pa ia le atu. Kakalo alo maku o hana malele foi. O te talo ia hana o te talo e whaingo fion tatou iloa. O te talo fo ile persistent prayer. E ki ngā ngalu ako la e whekoi. E ki ngā ngalu ako la e whale tonu mai. Ala e matua. Alua hana i ona turi vai. Sa ili a i ova. Mua I sa ili lea. Upua lea tua. Te talo. Tolu. Ana pongi. Whaisi aso. Whaisa uaso. Whainio tātou aso. Tātou te whaangalo ai tau mawha. Whaangalo ai fia ai. A sacrifice. Whaosi taulanga ino o tātou tino. Whaia lea mavi inga sili mo oi. Whaia lea mataulanga mo lau fio Jehova. O mātou tino. Awanga vale nei. Sa ili ana pongi. Ana pongi te talo whapea fwoi male upua lea tu. Whaivi inga. Ia e fia e whaivi inga. Tā vita o le tangata e fia e whaivi inga. E le tau whailoina. O le tangata e fia I kitara e fia I la au. Tā ma pesevi inga o le atu. Mai o aso umailo na ngutu. E langi ai elo na ngutu vi inga. Amen. E whaleo ailo na fonga. Vi inga. Vi inga o le mana lea mai. Amen. Mo sa ili malo le atu o mana na mi atu. Le la ba I sa ili. E kele yo aku ila lo ili. Ili mafuanga. E ala yo mo sa ili malo le atu o mana fina ngalolo. Ale upuna a mata mai. Ia o tou muai. Ave ia ili fa mua. Ave ia ili tato fa mua. Ave ia ili e whaatilo ia ile lau mea. Ile sa ilinga o whafonga I Jehova. Ina ia manuia I tātou. Alleluia. Tātou te sitia. Whaatumua. Nā le wingo le tala sitia whaatumua. O le whaamua. O le whaamua. Alleluia. Tātou te tu ina atu ia te ia. Praise God. E sele matango fie. O ana fionga mana sabali. Mo isa idil malo le atu wa mana mioto. Pa upu pole. Ya sisile tono lo ai. La se mea ngai fa mo mo tono lo ai. La fa se mea lo fa mo ya tono lo ai. Fa mo la unga luenga. Fa mo o faiva. Fa mo o tiuti. Fa mo se isi mea lo ma fa. Afe ane lele upole atua ino tua soma nei tai au. Ai o tato mua isa ili le malo le atua mala nami ato. Ona wha upopo ina atu leo nisi mea umai ai tato. Alleluia. Maitu se tutu no me lusu manvalu. A fai ete matua. Fa longo isi ufongo yo. Si fonga leo yo. Ele stulenga mai le lang. O le tulenga na fai tono Israel. Ilunga le maunga o li vele fai ela unga le Yesu. Fape mai. Ia o tō mai sa ili. Le malo le atua. Malana mi ato. Fa'abo poina. Sa ili fonga Yehova. Sa ili la na fionga. Tatou taitala noa. Tatou fasoa. Ia te afo ia fa maula loto matalia le upu le ali. So se au na fasoa. Fa longo malkilia. Ale se foi mea, mai tala tu spa ia, to foi nganga uma pe mai ia yo. Mai foi nis faso. Ia. O ese foi meu fasanga ia. Asa ili oil me te lo manu ia lo loto. Ile foi intato fina o inga. Ba la paulo, o fele e ke viso. Ka ko ki le fina wa ile fiongale. A talo ini ia mai lo na file mu. Fusia fata sel o ke visiano.
ila na upu mo le uso kerisiano. Hallelujah. Praise God. Praise the name of Jesus. Sa ili malo le atua mala nami o tonu. On fa pupui na tu leo ya mea uma ya te tatu. So o mea uma lava, lo mo ya loto, o lo mana na o ya tatou, yeah, he will do it for you. He will do it for us. Amen. By seeking him first and his righteousness. Si sila ila mi o tonu aleli. Ele se isi ami o tonu. Si sili na ilo le ami o tonu Yesu Keriso. Ole to soifu. Mo le ami o tonu i tatou ila langi nefi mai Isaia. Fatu saina le i ole mai. E pisia e pe ole i ole mai. Fa manuia le tua nei tai au yana na upu. Alofa mai Yehova. Le yaso. Fia au mga aluenga. Diute mawhai balo fia au. Hallelujah. Yo tatou mua isa ili le malo le tua. Mala nami o tonu. Waso o na o li nei. Lo uloto ya Yesu. Waya fao la ya te au. Ola ule a pese. Foi pese, aleluia, aleluia, olela, olo, wanganga, o, Yesu, ole, faola mai, ua oli, ai, ole tau toto, ngoa e ola au, lo uola ua whainei. Talulo nalo whaia te au, ua mua i mea le ia pese, aleluia. Olela olo wanganga o Yesu ole faola mai ua oli ai. Tama whaftaila upu nei tai au. Whaftai tele mātou whalongolongo. Mātou whasofo. O sina tufa. Tauia ne tongi pātau lawe. Loto mo fina ngalo. O mātou nganga. Ao ngale i savalinga upo au fionga mausaba. Ia mo isa ili malo lau fio malawa meto. Mua ili sa ili. Mua ili sa ili o fufunga lofa. Mua na mātou wala usu atu i lau fio. Fasifo. Ai mātou te lifa ia se metas. Ia mo isa ili lau fio malawa. Ona maua le mātou o le manuia. Sautua fafa. Talo whamanuia whafonga au tangata. Whamanuia lo nu. Whamanuia lau fio. A te ila tau. Mai mātou. Whawhenua se mana onga i loto lo ainga mau tangata. Lo whangia lulu whafoma lulu whane le yaso. Anga le lau fio. Talo mo por kalame whasoa i runga lo Global Kingdom le yaso. Mai luna amatanga se yo o luna whai unga. Awali tia mea umai awai mai mana lilo le ngang pa. Fe so ansi. Ia fo yato yate o elevi inga. Ia fo yato ila o fio. Le fa manu ma le fa neta. La fo se upu ma se pati o sala le nei tai au. Fa ma ngalo mai au. Fa ma ngalo mai tangata ia. Sala fa mulu mulu tama. Alo fo ngia fa mo la lo ilu mo la o fio. Mato talo ni aso. Fa manu ia te to tasi mato. Whamanuia lo ainga. Malu tia sa moe le mana o toto Yesu Keriso. Malo file mu. Yo vasalo. Anga leila o ole ya mai kreta. Ma whapokala meino pokala. Whatono Global Kingdom. Ia vi ia lo sua fa Yesu Keriso. Tato malau fio la mataino le yaso. Se iau oilo na whai uina. Foi umatu lea ia te oile vi inga. Ona foi umatu lea ila ua fio le whamanu ma le whaneta. Whatau
amanga lo tama ia vi ia lo sua le se o le fa ba ala langa fatasi fa na ole li le tai amen ma amen hallelujah praise God ya ia le li le tama sa malina ya le tama fa so foi o mau mai ya ala ile so ani mai le ala ata o le Global Kingdom TV ya fa so a toi fo ile fionga le li sel matango fie tali atu fo inisio fa so tu fa mai ya fa so mai ya ngale ya auta wina ai fo ya ma fa lo tu tele ina ai fo sa valinga ya no fo tu mau ma no fo tu pule upo yova tono tata loto ya nga le i fa ma tiu tol ni yaso loto fa fo ma lo fa le nga ya tu ma nga i mai ya leo ma pui yova ya sosiala fa fe lo fo se mana o ngai tono lo ainga lo mo ta ma lo la ma se fo yo a ma lo ainga fa fe lo se mana o awona ingalo mai vai nga mulu o futau le tono tu sia le tono tu sia kartia efeso hallelujah fa mai vai nga mulu o futau amen ia te talo fo i mo le aupa ia ele ma vai te talo mai moa ma ko kalo fo i mo auto ia vi ia le li hallelujah ia manu te le tua ni yaso fa tai mo lo ua manoa God bless you all to fa hallelujah pray